Haimena ze kelum, I Awang Riame ne nemai nâlangbe keriekeu zi 31, tingkum 2024 sum mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky ne chuna Ukrainian menai Russianme hereitewbe lam gene hereidibe pakechumbe World War III pat dau duibe lam ge sa ze NATO countriesme je Russiame ne deitau lei dizai na kedeirei ge hereidibe pakechumbe Third World War ze pat ku de lei ze kacheu de lei. Zai chuna German Chancellor Olaf Scholz aipau lam gene nting kesang ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky ne Germanyme ze du Ukrainianme je ngangkie ze nga ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Russianme je hereitew ze nggi ra hangge. Zaine Indiaram benai Myanmar kedei gu heramrai border ge Indiaram gu centreme ne FMR lu to lu ze fencing kai nde ra hangge tew ze kamkeu gaibe lam gene lu gailak ze nggi ze Indiaram ge bamme, Bangladesh ge bamme, zaine Myanmar kedei ge bamme, Chin, Kuki, Mizo, Zomi hezatme ne tettibe hemamai ge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah mi ru kansia de lei ze kacheu de lei. Zaine Mizoram Aizawl ge bamme pebau Zo Reunification Organisation, Zorome ne Indiaram gu centreme je sa nsia ze, acheu ze sa ze Indiaram gu centreme ne Indo-Myanmar border ge FMR lu to lu ze fencing kai nde ra hangge tewbe ze Zo ethnic hezatme je teirimna ra hangge tew lei ze kacheu de lei. Zaine Chandigarh Bastar region kacheube bam Sukma benai Bijapur gu border ge Naxal Maoist hênamkia sipaime ne Indiaram gu Central Reserve Police Force, CRPF sipaime je kanggibe gene Commando Battalion for Resolute Action, COBRA me mina hangchum chai zaine mina hangkereu ze medaime kahezam de lei ze kacheu de lei. Zaine nzenai keriekeu hezie 30 dam mai ge Naxal hênamkia sipaime ne Indiaram gu Central Reserve Police Force, CRPF sipaime je kanggibe bam ze Tekula Gudem kelo ge lei ze kacheu de lei. Tettibe tingkum 2021 kum ge kanggibe bam ge, zai tettibe tingkum 2021 kum ge du nggi bei ze mina hang 23me sipaime chai di de lei ze kacheu lei. Zai chige kakleube pe ze Naxal hênamkia sipaime ne kanggibe ze penui gu camp tei nsap kai lube chang mâtie ge mak lei ze kacheu de lei. Zaine Sukma benai Bijapur area ge railangbe tew ze tettibe Republic Day mai ge hepie paî tricolour ze du chakkeu gai lei ze du kacheu de lei. Zai penui gu camp tew nsap kai lu ze Naxal hênamkia sipaime ramme je COBRA menai Special Task Force, STF me ne hero lu ze operation tewbe gene Naxal hênamkia sipaime ne penui je chu lu ze kanggi lei ze kacheu de lei. Zai chigene mina hangchumme chai di zaine mina hangkereu ze medaime COBRA me kahezam de lei ze kacheu de lei. Zaine Jharkhand Godda District kacheube bam ge government gu school leisiki ge geteiliame teacher ne perunne pechu gimi ne kap rabe suage chige pe pam tew ze kaketeiliame mina hangna je kapchat ni de lei ze kacheu de lei. Zai chipau chang dezaine perunne pechu gimi ne kap ze pa chai mak ze kagene hezam tewsang ze kahezam de lei ze policeme ne nzenai keriekeu hezie 30 dam mai ge sa lei. Zaine chige kakleube pebe ze Upgraded High School, Porayat area kacheube bam ge nzenai nchat 11 tingchua aigum hige lei ze kacheu de lei. Zaine Godda District gu Superintendent of Police Nathu Singh Meena ne mansapaume suage sa ze chige geteiliame teacher mina hangna chai dibe ze mina hangkat da mpuimi lei ze kacheu de lei. Zaine Uttarakhand, Uttarkashi District ge gari mpuiki ge Bugda Tunnel teleu tat ze bambe bakeu ze mina hang 41me chige tâtewme je ngkat namdi ze hezie 17 chang nripat lube chang pekeu tingkeu na chang dege Indiaram gu Highway Ministryme ne matâtew chu de ra hangge tettibe hechai kakge permission pei gai bei ze chige hetâtewme ramme hetâ ze tewchu dai ra hangge wangchu dai ze la de lei ze kacheu lei. Zaine North Eastern State of Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne Indiaram gu Union Minister for Housing and Urban Affairs, zaine Petroleum benai Natural Gas gu Hardeep Singh Puri ze New Delhi gene nzenai keriekeu hezie 30 dam mai ge ngau hedau ze state dichu nto chu rabe lam ge ze nguakampau de lei ze kacheu de lei. Zai chige Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio benai Union Minister Hardeep Singh Puri ngau hedau ze nguakampaube ge ze Nagaland gu heramrai ge taudui benai gas pi rabe lam ge kakleube kakleube lam ge ze du nguakampau de lei ze kacheu de lei. Zai chige Union Minister Hardeep Singh Puri ne sa ze Nagalandme lei ze penui gu heram ’nrai ge taudui benai gas pi ra hangge lundau dui lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram North East State bebâm kechâm châm ge kahegeibe mit mitne ze hegei sang ze ’ngkeu gu rei lei ze acheu de lei. Manipur Imphal ge kahegeibe ’nzenai dam mai ge temperature 2.9 degree ’ngkeu chang lei ze acheu lei. Zaine Barapani benai Shillong ge 4.7 benai 4.9 degree ’ngkeu gu lei ze acheu. Zaine Nagaland Kohima ge 5 degree, zaine Cherrapunji ge 5.6, zaine Lengpui benai Jorhat ge 7.1 benai 7.6 degree kahegeibe gu temperature ’ngkeu gu lei ze kacheu de lei. Zai Maldives kedei gu President Muizzu ne China kedei tebeitew tat lu ze wangkakdaibe mai ge Indiame je sa ’nsia ze chuna ting ge Indiame nai Maldives kedeime tesi sia dibe lam ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai Indiansme je Maldives kedei gu President Muizzu ne kelunbe ki ra hangge Maldivians kedei gu Jumhooree Party leader Qasim Ibrahim ne ki ze demand tew de lei ze kacheu lei. Zai Qasim Ibrahim ne sa ze Maldivesme nai Indiame ’ngkai lakbe za Maldivian kedei gu politician mina hangchumme ne ’ngkai lak rabe sam Indiame nai Modi peireige raw gai beibe lam gene lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Qasim Ibrahim ne Maldivian kedei gu President Muizzu ze pesie pezai gene Indiaram gu government benai Prime Minister Modi peireige ze kelunbe ki ra hangge ki ze demand tew de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Arunachal Pradesh ge chai dibe peu former MLA Yumsen Mate na Yangsen Mate ne pepeu ka'ntabe constituency gene wang da rabe Arunachal Pradesh Assembly election ge ’nta gu lei ze kacheu lei. Zaine chai dibe peu former MLA Yumsen Mate ne Arunachal Pradesh Tirap District Khonsa West gene ka'nta lei ze acheu de lei. Zaine pe na Yangsen Mate ne ’nta ra hangge BJP ge pesuangka ge herua gai ze BJP lam gene ’nta ra hang ticket ngau ra hegui ze la lei ze kacheu de lei wang dai rabe Arunachal Pradesh Assembly election ge. Zai General Retired President NSCN GPRN K Niki Sumi ne ’nzenai keriekeu zie himreu dam mai ge sa ze political solution ge heraki ge kangguame besuitewme church leadersme ramme kakezau ba pelui i ma lei ze acheu de lei. Chipau ziegene political solution ge heraki ge tâtewme kangguame besuitewme church leadersme ramme kezau mak ra hangge kiam gai de lei ze kacheu de lei. Zai US me nai UK me ne Palestine refugeeme je kangngabe ze nga ta ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai Palestine refugeeme je US me nai UK me ne nga ta ra hangge kamkeu gaibe ze Israel kedei ge tat tibe tingkum 2023 hebaikeu hezie sena mai ge Hamasme ne nggi gutbe mai ge Palestinianme ramme besuitewme staffme ramme lei ze kakezaube lam gene lei ze kacheu de lei. Aigene namai nâlangbe keriekeu hezie himreu ze kat tingkum 2024 sum mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.